Halo teman-temanku semua, apa kabar? Di sini saya mempersiapkan bahan-bahan untuk sup hari ini ya teman-teman. Ini ada bengko, sutle, mufako dan lampahang. Ini saya kupas-kupas terlebih dahulu bengko dan sutlenya. Sutle itu apa ya? Sutle itu per, kalau bengko itu apel. Ini saya kupas-kupas seperti ini. Saya persiapkan terlebih dahulu sebelum saya itu merebusnya ya. Nah, setelah kita kupas, kita buang itu dalamnya ya, isinya. Jantung hatinya kita buang biar tidak kecut, karena ini jantung hatinya membuat kecut seperti kehidupan. Biasanya itu membuat kehidupan itu kecut, jadi kita harus membersihkan hati kita teman-teman ya. Pokoknya kita bersihkan terlebih dahulu biar rasanya nanti sedap ya. Kemudian kita lanjutkan cuci bersih itu sutyinya ya teman-teman, atau disebut juga dengan jamur salju kalau bahasa Indonesia, bahasa kita. Kalau di Hongkong itu namanya sutyi. Nah, ini kita bersihkan, kita gunting. Saya memakai gunting karena sudah terbiasa, itu sering sekali memakai gunting kalau di dapur. Ini saya buang itu hitam-hitamnya, yang tengah itu kita buang, kita bersihkan semuanya ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-temanku semua, apa kabar? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat selalu ya. Di video kali ini teman-teman ya, aku mau membuat sup. Sup ini sup tradisional. Kalau biasanya itu tenggorokan agak nggak enak, seperti mau batuk gitu, biasanya merebus sup ini ya teman-teman ya. Sup apa ini, buah apel dan sutle. Sutle itu adalah per, ditambahin apa ini, hunglopa, wortel ya. Terus ada sutyi. Sutyi ini adalah jamur salju, ada lampahang, ada ini kulit jeruk ya. Terus ada mufako. Nah, ini bahan-bahannya ya teman-teman ya. Ini mau tak persiapkan semua. Ini sutlenya alias pernya saya iris-iris terlebih dahulu. Ini teman-teman ya, saya sudah rebus airnya, sudah mendidih. Kemudian kita masukkan semua bahan. Kita masukkan hunglopa, bengko dan sutlenya. Nah, ini kemudian kita rebus selama 1,5 jam ya teman-teman ya. Biarkan mendidih, kemudian kita kecilkan apinya. Nah, ini teman-teman ya, sudah mendidih, kemudian kita kecilkan apinya. Nah, ini nggak ada dagingnya ya teman-teman ya. Kalau biasanya orang Hongkong itu menggunakan daging babi alias sauyok ya, tapi karena ndoro saya itu kalau membuat sup itu tidak memakai daging, jadi ini tanpa daging. Nah, seperti ini kita kecilkan apinya, kemudian kita rebus selama 1,5 jam. Nah, ini teman-teman ya, setelah kita rebus selama 1,5 jam seperti ini ya.
penampakannya. Nah, cering sekali ini ya. Wah, seger pokoknya, di tenggorokan itu langsung fresh gitu loh. Jadi mau batuk itu nggak jadi batuk. Silahkan mencoba teman-teman ya, doro-doronya dibuatin minuman seperti ini. Apalagi sekarang itu merajalela lagi yang namanya flu katanya di Hongkong ya teman-teman ya. Mungkin perubahan cuaca ya, yang dari musim dingin dan sekarang mulai panas, jadi mulai banyak orang yang kena. Orang Hongkong itu sukanya dikasih daging babi atau sauyuk. Kalau di tempat saya ini tidak memakai daging babi karena biar saya ikut minum, kata Nindoro. Silahkan mencoba. Ya, akhiri video saya sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.